a bordo del Frecciarossa 970310 arriverà a Udine. Il personale Trenitalia è a vostra disposizione per qualunque esigenza e segnalazione. Good morning. We are pleased to welcome you on board the Frecciarossa 9703. Train will arrive in. Trenitalia staff are available to assist passengers for any needs reporting. arriveremo a Conegliano. In a few minutes we will arrive in Conegliano. Siamo in arrivo a Conegliano. Grazie per aver viaggiato con Trenitalia. Saremo lieti di potervi ospitare ancora a bordo dei nostri treni. Vi raccomandiamo prudenza nella discesa dal treno. We are now arriving in Conegliano. Thank you for traveling with Trenitalia. We will be glad to see you again on board our trains. We advise you to be careful while getting off the train. aver viaggiato con Trenitalia. Saremo lieti di potervi ospitare ancora a bordo dei nostri treni. Vi raccomandiamo prudenza nella discesa dal treno. We are now arriving in Pordenone. Thank you for traveling with Trenitalia. We will be glad to see you again on board our trains. We advise you to be careful while getting off the train.